Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Militariye toziya di bout fuaindóre zohóm goijjé Mongdot. Rohingyar mosola ASEANor cántir uore asór forer buli hoiyé Indonesiar presidente. Tabbigiri goredde híyanor abas gollotir sáte niyoli aiccé koumor mazé. Mongdot átiyar dóijje de dhaáiyor bolbola bari zargói hoói bodnami gorér fulise. Dec bidecór rai loi Rohingyar mamolar hál tuáibar toiyarit buli hoiyé Aung San Suu Kyi ye. Indian boat ekkánottú 30 zon Rohingyare basai loiyé Sri Lankan Navy ye. Bidecór hóboror surkí. Uttor Koriyar hámolar dóñkor toiyarit asé US Navy. Israilore mefottú añzai felaibóu hoói húciyari diyé Raciyaye. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Gelde 29 tarikór din Mongdot doinor Kullungot Rohingyar fuain hodúne ham gorí wafes górot aiyédde thaimot militari dhaái uggúaye tíyagarai hítararé honó hotá sára zulúm goijjé buli farattú hoiyé. Militariye zulúm goijjé dé héçe bútore 16 bosóijja Abdur Rohimor fua Muhámmod Toiyufore bicí maronor zoriya híbar gar hálot bicí nazuk ói ehón lorasora de hotá dúa hoói nofarér buli hoiyé. Aza gorédde Rohingya ókkolóre militari tíyagarai nahákkot beizzoti gorí zulúm gorédde híin kessú buzónot nuaiyér buli nam nohoibár corot loi faijja ekzone hoiyé. BGB adde militari ókkolé añáráre kíti gorá, al gorá adde mas saá de héndilla gura gura ham uddá goittó nodedde óile añáráre guli mari mari félo buli hoói manúic híbiye ocánti bordac gorí nofarí hoiyé. Arkanor Rohingyar mamala hál nogorí eddíkka félai rakédde óile Borma cántit notáibar fúañti fúañti fura ASEAN foijjonto cánti nofaibóu buli Filipinor razdáni Manilat 30 baror ASEANor mitin óiye dé híbat Indonesiar president Jokowiye Aung San Suu Kyi re yad gorái diyé. Borma thánda táibou dé híyan siríf Bormalla zoruri de noó, bolke fura ASEANolla zoruri buli presidente Aung San Suu Kyi re hoiyé dé híyan Indonesiar foreign ministere riportar ókkolóre hoiyé. Dui lidar yar age dola noói, foóilabar dola óiye dé híbat Rohingyar mamala hál goríbaccót ze honó dhílla modot dibar toiyari asé buli Indonesiar presidente hoiyé. Honíkkar dilot duk don ya honíkkalla luksan foóñson híyan añárár eredar bútottu noó. Lekin koume duk fadde híyanor hátire mojburani hoó foredde ki buli hoilé, gair koume Rohingya ókkolóre zulúm goittí goittí Rohingya ókkolóre raitta górot gúm zaito nodedde adde ekkánot uzu ói tíyaito nodedde thaimot Rettedongor Athaneya Uttor Farar 100 góror mazé Zakiror fua Korimullaye nizor koumor hotá gair koumor hañsé keéngorí lagai dedde híyanor abas uggúa gollotor sáte niyoli aái baade guñça koumor suk kúli diyé dé híyanor abas onorá fúni soó. Hello. Hello. Hello, ဆရာ ထေဝန်းလား။ ဟုတ်ပါတယ်၊ ဟုတ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဟို အထက်နေက မြောက်ပိုင်း ရာအိမ်မှူးပါ၊ ခေါ်ရီမူလာ။ ဟုတ်တယ်။ ဆရာ သတင်းပို့လိုက်မယ်လို့။ ဟုတ်ကဲ့။ ဟို ကျွန်တော်တို့ ရွာမှာလေ။ ဟို ဘင်ဒုလ အိမ် ရှိမလား။ ဘင်ဒုလ အိမ်၊ ဘင်ဒုလ အိမ်။ ဘယ်လို၊ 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 ပြန်ပြော၊ ပြန်ပြော။ ဘင်ဒူလာရင် ရှေ့က ဟို စိုက်ဘီလာလီ အလုံး 20 လောက် ထုတ်ထားလေ ရွာသမားတယောက်။ အဲ့ဒါ သူ့နာမည်က အစ္စမန်မလား။ အဖေနာမည်က မဂူလာမ။ အခု လာဖမ်းလို့ရတယ်။ သဒ္ဒန်ပူ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ အခုလာကြ၊ အခုလာကြ။ လာမလား။ လာမယ်၊ လာမယ်။ လာမှာဆိုရင် ကျွန်တော်ပြောမယ်။ ဘင်ဒူလာရင် အဒီဘက်ကရင် ရရင် သူ့နာမည် ရေးထားလိုက်။ ငါပြောမယ်။ အေး၊ ပြော၊ ပြော။ အစ္စမန်။ အစ္စမန်။ အေး၊ အဖေနာမည်။ အဖေနာမည်က မဂူလာမ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ မဂူလာမ။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ အခု ရွာထည့်ပြီးတော့လေ 4 နှစ် ဘီလာလီ၊ 3 နှစ် ဘီလာလီက အလုံး 20 ကျော်လောက် စုထားလို့ရှိတယ်လေ။ သူ့အိမ်နားမှာ အိမ်ထဲမှာ။ ဟုတ်ပြီ၊ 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 ဟုတ်ပြီ။ အခုလာမယ်၊ အခုလာမယ်။ အေး၊ လာပြီးတော့ တစ်ခါတည်း ဝင်ပြီးတော့ ဖမ်းနော်။ ငါ အခု ထိုင်းနိုင်ငံ ရောက်နေတယ်။ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာမဟုတ်ဘူး။ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာ၊ ဒီမှာမှ ဖမ်းမှာ။ ဟုတ်ပြီ၊ ငါ အခု ထိုင်းနိုင်ငံ ရောက်နေတယ်။ အေး၊ အေး၊ အေး။ ဘင်ဒူလာရင် အဒီဘက်က။ အေး၊ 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 ပြီးရင် တဗုံး၊ တဗုံး၊ အနည်းဆုံး တဗုံး။ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ ဆရာတို့ တစ်ဝက်၊ ကျွန်တော် တစ်ဝက်။ အေးပါ၊ အေးပါ။ Abas íbar Moktosurot zibáye lagai dedde, añára farar Bendula góror muúntu gór ekkánot 20 foijjonto birali raikké dé manúic íbaré ehón aññí dóri faribá dé híanor hóbor dó moddé hoói lagai diyé. Lagai diyé dé hían onorá fúinno. Lagai dedde Kolimullar Abasor dóilla aró házar házar Abas fura koume nofúnedde asé. Endilla lagai diya di zetodin foijjonto hótom noó, hétodin foijjonto Rohingya koum hísafe matá uñsol gorí tíai nofaribó dé hían dahá zar. Ziyánolla lagai diya di bon gorí duniyair oinno oinno koumor dóilla añára yó uggúa koum hísafe matá uñsol goríbolla hár ekzon Rohingyar azzu boni roiyé. Militari adde BGB ókkole fara fara cápa mari nahókkot Rohingya ókkolore gereftar gorí hóraf manúic loi bazá asé hoói elakar hálot gorom rakíbolla kucíc gorér. Gelde macór 26 tarikor din 3 nombor nemettú Rohingya fañs zon gereftar gorí hítarare Rohingyar hókkolla lorasora gorédde hítarar manúic hoói bazá di elakat aró ek motto hámla goríbolla karuwai gorér bóli hoói 3 nombor nemer zimmadare riportar ókkolore noiya hotá hoiyé. Híin baade yó Rohingyar hókkolla lorasora gorédde hítara Mongdok Butidongor murar bútore zaga loibo bóli hoiyé. Arkanor mamolaré hál goríbolla Arkanor buddí dibar komicone mocora dedde híinore dola gorér bóli Bormar forin ministar Aung San Suu Kyi ye Filipinot ASEANor mitinot uththí giyé dé híbat Indonesiar presidentoré hoiyé. Bosóror eddókot niyolail dé Kofi Annan komisonor riportor babote yó mocora goijjé. Menilat sair dinna ASEANor mitin soille dé híbattu alok gorí thaim niyolai Rohingyar mosolar babote President Joko Widodo ye Aung San Suu Kyi loi hotá hoiyé. Indiyar bot ekkán Sri Lankar fanir bútore bekanuni gólibolla kucíc gorédde ottót Sri Lankar neviye bot hían tíya goráiye dé héçe bot híanottú 30 zon Rohingya tuli loiyé, zeçé 16 zon gura fuain ó asé bóli ofisiyali hoiyé. Nevir zimmadar ókkole bot híanot gura fuain ó asé dé hían buzí fari hítarare zoldi zoruri modot ókkol diyé bóli nevir hotá hoibar ejazot asé dé híbaye hoiyé. Indiyat bout bosór rifuji hísafe táki baade manúic híin Indiyattú niyoille dé hían antas gorér. Ar hítarare muúntu ki goríbo dé hían fáisala goríbolla hókumotor átot gosái diyé bóli yó hoiyé. Yá 4 bosór age yó bot loi Borma adde Bangladecóttu niyoille dé héndilla 138 zon Rohingyare Sri Lankar neviye basa loil dé asé. Bidecór hóbor. Uttor Koriya adde Amerikar mazé lorair hotá háçaháçi solor lóti Amerikaye sáñti dec ókkol loi hámlar toiyari gorát asé. Amerika adde Doin Koriyaye militari trenin dedde híanore muúntu rakí hótarar uzu za bon goró bóli hoói Uttor Koriyar midiyaye Amerikare húciyar gorí di hoiyé. Hótara halotot niukiliyar estemal goríbo bóli yar bútore Israile hoiyé dé híanor juwabot Israilore duniyar mefottú azi zafan gorí félaibo bóli Raciyar Apar Haus komitir 2 nombor zimmadare hoiyé. Israil honó hámalat tole no táile yó ducmonor hélaf niukiliyar estemal goríbar toiyarit asé. Ar muúmikká zonot Israele honíkkáre no dhora buli Israeli difens ministare hoói baade Israelore duniyar mefottú añzai felaibóu buli hoói Raciyaye húciyari diyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.